Belê em li Qişla Akrê ki ji cihê Bernyas e ew cihê yê ku cihê ku hîn lê ne beref cihê yariya tê ku hemî sala ev rêke hebûye bû cihê ahenga lê nûke hatin û çûn wêrê tinê bû hindek kesên ku karê li wêrê hebîtin. Dîsan jî jimareka zor ya xelkê cuda cuda deverên cuda cuda cil û bergên cêwaz hemî hêşta nêzî heft demjimêra jî mayne xelk gehiştiye. Yanî qişlê û hesken dîmenên ciwanên Akrê bibîne vem bizanîn ew gencên ku hatîne vêrê ev xelkê ku li vêrê ye yanî bo çî hatîne û dîsan îro bizanîn tu ji kî ve hatî? Belê min li komelgeyê Çirrew hatibûm. Hatûm bo ewey keyfî xweşî xweman li rojekî wekû emro derbirîn li paytextî Newroz şarî Akrê, Akrê dere. Bo çî teviya ku tu bêye Akrê yanî Agirê Akrê bibînî bo çî? Çunkî Akrê تایبەتمەندییەکی خۆی هەیە لە ڕۆژانی نەورۆز کە بە پایتەختی نەورۆز ناسراوە، بۆیە زۆربەی خەڵک قەستی ئاکرێ دەکات، واتە دێتە ئاکرێ لە هەموو شار و شارۆچکەکانی کوردستان. بەڵێ. زۆر سپاس. هێشتان بزانین ئەو خەلکێ کو ڤیایە ڤێرێ بن دیسان.